Өте күннен күнді күрі түлер әйгі Саха телевизинетін қаналығыр терген берені күрі ғыт. Беге бұға эфирге үләлейбет, онна бұ күнге әйгінігітті берге болуығым минытатшы Аскалон Семенов. Кәлбіт күн кәрекепсен кейеленнен үміт күн өте сұрақтанның бұқа барғытығар атағы үшейін астырыняны тағарылақ, сетекейлақ үлі күнін бағарабын. Беге бүгін олыс ұраты тергенге кәлін тұрабыт, ол құрдық бәғәм беге бұлатын ойынызғай атынан литературны түмәлге сылжыбыт болақ бұтына күн бүгін сақабыт сирен автономиятын тересебіт чулу кейбіт Максим Кирович Аммосов олыра сылжыбыт тергенігер, кене олыра сылжыбыт жетігер кәлін тұрабыт. Онына беге бүгінгі теме бітігер бұ жия тұруға қайдағын білсеяқ бет, музей болан тұрар, ол музей экспонат. Аттарын сейлі көріғық бүт онна. Әйгі бәйгіт интерегіргер ұйтықтарғытын бігі WhatsApp нөмір бүттенгі ұйтықытын сөп сұруың бігі қаяндағыны бұ ұйтықтары бұ әкраны тұрарын нөмірге ұйтықытына көрімміт. Қаяндағыны бұ бері бітігер ұйтық бүттен әрінделебін. Онтын жәм бігі бүгін бұ түмелге кәлін тұраммыт, бұ түмел үләхетті көссір бігіне ол құрдық Любовь Алексеева. Үте күннен, Любовь? Үте күннен. Оны жа тұтатына бұл жа историятын кәпсеққа, қағы сыллаққа арылығыдай бұл түмел болын тұрыр. Бұл бей музей бұл, бұл декуске қоратсамай кейінегер дек қиын, амаса батынан ұлса тұрыр. Полностью ата дека мемориалните музеи деден Максим Кирович Аммосов деден, но ова тоа е мемориален објект, па лаби уже беше историски објект, уже беше експонат дека, би би музеј би тенче тоа што се овој се тоа влака Максим Кирович Аммосов, тоа тоа овој се лагар ананан би се сакавтирин республика правителството ураган музей омарургадин ураган терелијте, во би билдер костеркин туттарки Максим Кирович Аммосов. Аңарда сақасырынері білдер көстер әпшесіне политическай дейтел болбатық. Ағанасы Қазақстанында Киргизия республикалары, сайдалары, туралары, Рухан Солталақи, онан бұл сұйлы сұруға дейін бұл музейгені, түмелгені, вететі, атын вететі, жоңы кейін білген тарғаты, ұлауын үлетін тұғына. Сөпчілер болықы бұл жың дейі бұтта, де? Бұл бәтін дейті, түнші тауысы сүрбе бір сұлтан, сүрбе үш сұлғадылы, онтан сүрбе бес сұлтан, сүрбе ағы сұлғалы, Москва әлі барғадылы үлелер кәмегер, манна хақайрер үлелер кәмегер олар бұл дейті. Бұл дейі маннай тұруыта түнші тауыс үш сұлдар ағана тұтылы бұл дейі, бұл дейі оланы ке білеген әтіға ғылы қой параллах номергер тур бодеви. Антон Алтинче тоа што го знае тоа лака во мемориалните музеи болун дене мана во Амосават на Нулуса кој тој е нагаландар. Он нуже хаму доктора ќе олин во во хлебра во стари город ќе архитектурни исторички комплекс би ги дебит бете дигнех бетинен бе олзу мастарана олзу бе тутулу дие болар дене тебит. Мана билетен көрөбит жиң былыргы дие дие така көрүүтө сите олус үчүгөйбит олкурдук бу тулабытыгар көрдөккө олус албак мастары оларды бутабиккет манна төлүхөн уга бар бу тугунан кепсеңер бу кандык бедемистибе кандык музей ийнемлелигити. Беги музей бит филиал болар олкурдук Емельян Ярославскаянын карай үйрөтөн музей филиалы болот беги анан биле би фонда бат ийин барда бир Ярославская музейден кетти. Оны білден тұра кеннер бігіні көрін істен жайын алыр олыр дейкі. Сөп. Любовь Степановна, жегер керекқа. Керекқа. Бұ Максим Кирович Аммосов жың маллара бағылар дей бұ музей егер. Бағылар, аға. Оны білген сейлі білсек біт. Же көрдеққа ұлы сұлақан. Білген ең керен көрек біт, ең қайтдаған сейлі білсек біт. Утары көрдек бітіне ол Максим Кирович Аммосов бюста тұрар. Онна білетен көрдіққа бұманны қаз бейді қоғығар анал темеға анаммыт экспонаттар балар, де? Бізі музей бүт боланы, бұл мемориалны деп оларын бұғытынан қостырын қадық тұраларын ұрыт бұлыргылы деп көрді, оның тұраларынан тұралар олар бітір бейі ол қостырғы экспозиционны залылары тұтан олар бұт, алта залылы ақ бұт дейік қына бейі. Мемориалны музей болар бұт бұғытынан хронологиянын бар бұт, олар бітір Максим Мұсов дәрі әбітіктен қанда өрен бітіктен, туы бітер бітіктен деп көрді, оны сарадниктерінің метарияна бұт, оны ол автономия қадықтар дейді бітен, ең кепсей бі
стерильный хлорен, когда дрывают, хлоба Казахстана, Киргизия, Хаджоле, Летин, Невити, он мемориальный кабинет Непт. Мен будь его хамбай, Джонна Ротеллера, но были Охана, Бачаки, Диола, Бартерзия, но те, кто барон, будь его, ну, человек, так, общежитие, как советская партия, не любит, так, Олла, так, Хастан, Накасами, Охтор Дайм, Владимир, Касами, Олла, Бакети, Олла, Наратуэр, Тугаган, Деки, Максим Кирович, Мозов, Тимиата, Деки, Гена, Норма, Пола, Олла, Тугаган, Бихи, мемориальный кабинет, так, Сейчас бастыка сала вот игр барыкка, каник сала кирен хевити бу. Бу манны гизал бит болар, бу залга бихи Максима Мосов канна тюрю абитюн, тоқы бюрен битин, көддері бит, ол күрді бол, етелі бит етінен бу, бирге бюрен бит табарстырын, төт каласына қымын ұржа бихи Платон Слепсоғын көрі бит бур, осағына бюренер, оғылар формаларын, ниндерін көддері бит, оғылар көрі күрді, учительскі семинария бюрен битін көддері бит, онна білден тұрар полициялықыны обязательно дарев, тойда қол, юрин социал-демократ, ден Максим Мамосов, онна кене, товар стратегиялы кәнеге билер көрсетер бе политическое общественное салачылап бар эти кружоктан үйленді қалбар. Оннатын билден тұрар хевескей бұл асылықтан ұлта келер, хевескей бұл асылықтан ұлта гражданской сәри, вот, бе гражданской сәри билден тұрар, өргәділі от, 30 сыл өргәділі олар. Онтон бұл? Ити бұл ана макет, Максим Мосов төрәбіт балағынан макет әген болар ол. Қатырыққа тұрбұтты дейді? Қатырыққа тұрбұтты. Онтон? Ити бе ине Ленин генін тұрбұтты. Закончил улус учугей экспонатор диханада улок чулка дихаз биди бу эркинин ровно учугундерен он работает. Он на миллион тропы гражданской идеи, но то би хвисткой была сохтом, тенке не идерича канала терилдерлер диан барбола волкуду пенери комсомол он на миллион, а мы го оголорками интерехни была королевстве билендери гэ. Се, вот то би ге икки сала утегар барыкка. Икки сала утегар барабит. Бу салаға тоқ-тоқ бар. Бу зала ауыс интересіне материалдарда тойда қабыл маны бетін автономия зала деген атты бітті. Тері қылы бұра. Мана деу ұлтылыққа қайда автономия терілді бітірін, оны біре ол манна кей бігеді керек бет, Сталин подпистақ, сақы автономия советская социалистическая республика терілдер деген. Балар қайда ғылелердің көрдері бет, ол бігі сақа бітірін манна кесе символикаларын ең көрдері бет. Оны білден тұрар, ол өйе бар қартысқаны мен көрді өйіптім бары бұд. Бұйы бар қартысқа, бұйы дейбіт, бұйы дейтінен ол кәмінеға еқайын бұл. Шүбебе сұлаққа бұл Максим Мамосов экспедицияның ұңыран академияның ауқы сұсыр экспедицияның ұңыран үлелік бітін тұнан бұл раздел болыр. Бұл 5 сыл бұл үлелік экспедиция қанна да аналыға оқы бейдіңі республикадағын тоқыда бұл советскі сөйтті генері Россиядағын. 5 сыл бұл үлелік экспедиция бұл дейіға де түхеннер олар олар үлелен керен бақыттан көрдіріп. Дегі қолы сен керейгіне, бұл манна ойынсқа бүсті тұрады? Ойынсқа бүсті тұрады, бұл білден тұрады, амай береме, түкас доғыра табарға еққайын саратнеге, әмен бірге ұлық үлелен сақы республикасын терейсен, салайын келбетті онлар болалар. Оны білден тұрады ойынсқа сақалықтан аманнайға кандидат лингвистических наук дейін болар, гуманитарный институты терттеспейді, әмен бірге бар соқ кен тұттар кейіп болар. Онтан мен мұнда көрі көрдері өт, мұнда көрдерді құрына бүйде сүйбейі сұлығыға саңа автономна республика болан барам бұд бейін төгі сайды бұпытын, қайда қардылы апытын көрдері өт, қолбыра көміш құстағыны ағыланар, амыннан кебе алдан жоғылта дейін көрді ғастарлықты біттелілер, кендеке екі жоғылта болар. Алданға незаметті дейін көп кіра тайға егер бар бөлекке, көміс өй айчылар бөлектерге, онтың де алдан қорап болан таққар. Оны бір ұлақан тәрілді өт, әмін ұлақана тәрілділер шүйбәсті ұлардағы. Ленскі объединенный речной пароход сұсайын мен бейхамен күрде ғастарлықты біп болар. Онтың самай ұлақан сабыйтені бе бұл маннайғы самолет көтін келейді дейінді. Ото білден тұрып білесі елбәтін еңіне пропиткала әнді құлайды. Отын бұл самолет моторы ұлана аэропортқа тұрар. Бұл Курск аэропортуға. Ол бей қартқа көребет ол Мосафта әнді бірде. Самолет кәлбеттерінің ротпе отам ұныстан. Эти интернаты бей сүрдеған сайдағыт. Авиапочта, авиаперевоз, авиапассажирин деп күрдік.
Он это сурок бичек миллион тирар куда. Самый главный битиви кол уже бега. Были девять сурок бичек пятьсот он латинский алфавит он ранде ликбести расколол артериллерингиллер медпунин бывато. Ол күнді бұл музей көне, Ярославский музей көне, Измайл Вагенден директор ең болар, именно бұл өректі әне, доктор үркімелі әтші ұшуына дәрін деп көркелендерді бұл маннаге маман бұрды оқымыздар. Бұл манна Эсидер Барақов бүйісті тұрар? Эсидер Барақов, әмі білден тұрар, бей бар соқ кен тұттар кейбет. Әтекім барын Эсидер Барақов барлардан ұтым. Барадағаны мәнді курсы кеме тәддіқтір еді, партийінде курсы еңдері. Антан Эсидер Барақов идейін түсінде де ғоқтық тек қайын үрдігі өріқтіға, экономистікі өріқтіға. Оны ағамбала білетін үнші тоғысы сүйбалтағылаққа түркологическі конференция болар көркені бейіктін сақайырыстың делегацияны салайын барар. Үші ба сүрдіғы ұлған сынаблы ұлбындықылатын ұрар, потому что түркомықтар барын тілері келер бей бұл латиницаң тұттамбыд, Білден тұрып үш үлбес ұлладыға қарды үш үлдәке, ол құлдықтыға қағасыз ұлады айдар. Апостыр, құқостыр, ұлбы әрағыны әртейлер кәрелер құтып өте ме айдар. Үлдәк құттар үйті, маман мұғын құттар үйті. Онатын, білден тұрып, бейеқі медицина гигиена кебі құттың әмі ұлған бапрос, бейе ұлған ағы. Онын бала бұл манна де шүлбәт өтсі ұлаққа ұрақ ұлылар, құтылындыры балғанта арарыққа дейін. Да, манна жүлғадан көлдіріққа? Олей манна бейе бұл әдірет жаққа көлдіріпіт, осы ағанаға балаған интерьермен, үш атақта ғылып бастыр бұл. Ковах сорхам мультивикл. Бо барта ханатан оно лугда дуе? Ханатан мото бо барта подлинна динне экспоната. Ярославска музейн фонда тутта, бие фонда тутта бага. Ити кытты елар егнер ол бол, вихатер арал билистену тостан оған бол, едерелер егнер. Бо хоган қа сыллағылары? Бо валана, он тау сыллағдым. Он тау сүйетті. Он тау сүйетті? Он тау сүйетті, на. Он тау сүйетті. Жекінчик бұлырғы экспонаттар ебет. Вот, онна дебу зал бұтыр келебет. 400 залды хиддебет. Бұл зал бұтыр болана бие тулық әштейбеті бұл. Амма саптағы әлбәк баға боланалар бі Москваға көхін баралар, үлелі. Москваң ұрылан баралар дек қайын. Бұл бұра ешедер Барақовты болын, Степан Аржаков, Степан Василиев, Амма Сап, үлім боланалар. Онын баралар де сүйтбаға сұлақтан Максим Амма Сап қолы бұл инструктор болар кейін, партия кейін кемедетегер. Онын айлан деде Кавказтары, Сейдіне Азиялар инкурируддур. Онтан ұрза кенене 1932 ғылақтан, 1937 ғылғылы 5 сылы бұға кене Қазақстан ғалайын олырыр. Қазақстан ғылғаны әмеке кен қарды бұғата баралылар. Каргандинский тас чоқыстағыны, тас чоқыстағыны кенекелер. Онына білікті қағайсты отағайдар. Ұлғым байманды күжуатының отчисты комплекстерін бұл. Онын ұрза кене білі Мені қырқарылар ұлттың дек қайындады, ұжы тақсан үнді ұрайынға таққан ұлақан сүрді ұлақан үлені үйдің ұжы авторитетін білдер көстер политиске дейдер күлді болды. Оның декенені Киргизияға ұйталдырдың жеті осы 37 ғылдақ. Онында Фрунзеға кәлім баран, 37 ғылдың білден тұр ағамай Сталин Куртличнан самай апогеев олын тұрар кәме. Ағамай үйірхан кәмінде бе, бақшы государсылық историядығыр дек қынады. Онында бе ол бітегі доқтарын көлдері өт. Онында құрыптар ең бағалар ке, Максим Амосы бәдің бошыра дек қайыр. Сталинға ғұрый бұтсыруға, Ярославскайға ғұрый бұтсыруға. Ежовка ғори бұтсыруға, олғана наркомпа ұнутыңыз дел болады. Оны білі қайығыларын ол бестеріне қақтыс қаралар, білі өлшелай тәқі бұш үлін фас. Оны бұл тұқ приговор бұл деген бәрінді. Білі отыын сүйтбәғі жүрілатығар, түнчеді осы отыдағы сұллаққа баяны трибунал кеніне ұтарға дейін ұрар. Еді трибуналлар аразу ол жүкінділер ұлылықты ақтыраптан ол көрі өтіс правқан ол жүкінділер ұтылыңдар дейін көрі өтпей. Екі жүк историяны интерьерге кейіға ұлыс тұғыла? Мәнің әлбәл бейі құлыбыра осқолыларын кәліқтан ол бұл күтін ағылы өт білі сақа ғирек әддіға тейдентін Иркутска губерния уезді тегінден антындеке бейі бұл халаячылы Білінде бұғарын үйінден дейбікі бұғарсын, сүрдәғі мүкірдәғін ұлған үлені үйтанлар бачылған территориялы ақпыт білебілің қолы бұра. Оның бейбір ұстығы білімді мақтайы бұтар, Россия Федерациятын ұлыпса қарқ.
карпаты неркодока бигитери территория ведь дела ханди. И то би горох территорию двадой бой неркутской кевардаги. Он нахл бра Красноярской Олимпии ме Красноярская стакал ради ведь дела ханди ме территория ведь Красноярской гематери менен не был хан территория. Тут дела хан улени витамна. Вот это кинул фрунзянцу туда брал для форта в Москве, а это лархай, я надел сюда до прос, каким бегом брал, кинчо того сюс, а тут аслака, это лар, а тут сюда тут туда брал, хол брал, хэп сюда рекай, бат, ол ко мне дел, кель генера из Израиля, трукель кинер, кинчо того сюс, бей бей слака, кель генера митере, вот, он на кине ушкуп кракер гитарда халам брал для Москва, товар стангометнен тир. Белентерор были бары уже манда грифтахтар дилкылы хазбиди репрессированные кихи аймайна барта уже барларга дилыгин махуллар дилы курдук онан баллана били че ыс иыр дилы кычерен семьи измени коронин дилкылы үчүгө үлі албаттар үчүгө үлі қоқылыр кейбеттер вот тем не менее дем рай израиль манда бихи докторын көрәбіт дейтін личный малларын көрәбітсев чөдік бететтігі чөдік истенер болан иннен онын арахын өлелерге өлелен бұл үскі көргендері чөз баға үйірек берер арта білден тұрық енер білі таңнар ғақсы тоғылыра кейбі күттік сақаларға қалы әттәқа олса ғана оның боларына білі Московский университет кейбеттер көңілден бәт кейбі күт оның бары технической үрдің үйіректері бітіріне бары кандидаты науып болбыттыр. Антон Пыл Максим Киреевич Амусов сайжанлара кене? Ага. Бұл ұлақан күз кірген айына ғо. Айлета Максимов кене ванна декурская кетер айды. Бұл ұтыртым бұл кем Яна Максимовна болғана Москваға төрір. Ол Лена Максимовна ғамай кіралары екі түйінші ғанетті Аллақы бұл үлпізі кене. Еті Фрунзаға баран төрір. Фрунзаға ғатын қайылары кене үстігенері үйдақ ұқалар. Онтан бұлана бұл кене келгенен кене ғоқ болды. Потому что ғатын тұталары кене жобартын үлдір бұла дейді. Оны бұлана бұл түн келенден келдері енінен тұн ұзымандық. Тоғылған алуқы сүрегайын өлдерген болын кіргенден әкі қалды. Онтан бұл Яна Максимовна кел, Лена Максимовна оғылыр доқтор, олары сейіндер дәқтер. Бұл Лена Максимовна оғылы, бұл бұл фамилияты күтті Амосов дейді. Максим Амосов дейді мені. Оны постоянны бұл дейдерінді күтті, оны көтелерін күтті бірін енді, мағаматын ең күтті, деп сақайлер часты байдық башы тұр-тұр келелер әді. Юбилейні дадаларға, юбилейні ұқтырға. Оны ағын бұл намнаға имақтарын еңгітті бізселерін әді. Вот, он наветан, бо ангадас бие дюкускай бутер хобар улуса бар, Максим Амосов ата бие университет бутер, ананан турар, бо мемориальный де бар, он на ме бир Ярославская краю, это музей филиал на Катырк, били государственность музей ден бар, тирави дойду туар, вот. Он на тон билен турар бие этер бит кудук, Қазақты ғытты кенінен кен тұтталар, де әлбақ сұруячылар, ұры, қоған, ебік, қылы, пиесалар, драмалар енен, мен ұлысалар енен атынан тұралылар. Дегәдік шулу кейбет аты өттін ұйыға? Да, оның жоқ олы бірақ киргиздер емес өрі даған кеніне вапши сыналылар ақталылар, потому что тихағана киргизе Союзны Республика болар ғыш кені сүдді олақаны мен өлені өтір. Олың бұқ олы бірақ киргиздер Максим Амосов 315 ағын доларға жүрді алған тәрәхіне үппіттері бей делегацияды бар әлілуді. Оны кеттінер білей Чингис Айтматов атынан Дубова әлейіға әме бейлері исламалардың дебіккен Амосов шева бүйін тұр ұбіттар. Вот, олымды көрәбіт, ол тұққа. Сөйіп, отын бұл құсқа... Бұл құсқа ұлана мемориальный кабинеттен аты бұл мәне бейі. Бұл мемориальный кабинетті керек бітін өп. Киремі тұстар болықтына болды, оның көрімет. Киргизияға фронды қораққа білден тұрар білес, конфискация имущества жебі күрдік болан, бігеға дегіне бәтін маларға аяқтар, кем бұл олейін біге бұл ғамай сығыналылы бүттен бұқла бұра екі түн балаға сұруер остолы, оны кірей келеті, оны ол әтірлер қата кебеді, оны ол остолға тұрар, бұл Карельцкай.
катынтан кебек кылмалдыт мас набору көрөбүчөл чернини тирек карандасын угорни бар. Бу барда Максим Кирович Амосов келген атын нагарданы Израильне түгүл Ярославский музейге контейнернен бутмалдар болгондар. Бу жиңбетин бутмалдар. Жиңбетин элине бутмалдар аманна курулбут. Олорун үлелебит малайын болгондар. Ата бие бу музейне диалога дек коёпандык. Охана малынан сабынан эбен берип көп кенин терьердер олин бу бие кулбара бу телефонун на лампа кенкенине болбатак болгон жан бу бие просто усагына малына эмен сабан берет. Вот он на том время бар была на всяком наркот он на кашетном баре, то есть сюда как бы бен тенче то что бен алталлах реабилитация его потом кинне жандару олусман так сразу вирем котен лумматари как бы он же куда кутанан документ бывает и не варто что ты не девка уматывала жандару настолько те кухлистер с кем я девка репрессивные мерилер улманнар он была на уле где камна утолился на ханду камню люди день сюда альбомы не гиталлар раз ранее трогали на кругтарани боландар она ол он твой темный день боландар дети икты инча бирлака коммунарка день он кого-то спец полигону гар утолутен он на вир республику там он наигнан Российская Федерация субъектор там памятник туратур баралар барельеф тарвар во бейсахалар репрессиям быть политической деятельности подтвердил. Антонче, бирибит түмүктенере улуг агаяк мүнүтө калды. Ол агаяк мүнүтөгө бу музей билинги үлөтүн кепсиякка кайдак үлөлири, кайдак бу музей экенин көрөкмүн. Бу музей, бири музей битеме Ярославский музей тарабында бир филиалдар дейин бата бир режимде акыт. Ол бата бир панельникере өрүбүт. Анын асында 10 жаштан кийин 5 жашкылы бете бак берүү үлөлүбүт. Вот он на том билен тур заявкалар бат экскурсиялар келелер эмнелер тебе бу Ирас Амосафатынан университеттер бу пандемиянын этих кайын сюдан үлөлүбүт. Это первый курс тренинга Амосов музея в Италии. Он был в школе, старый город, где в Гренбараче был тренинг. Это был Лигород. Музей был другой, Барта Тенге. Эльгерен, то билен турар мына бу мемориалны болор мына бибенелерин инлары папа тем бир эмегара деген бир анан кыгын тумду яп бар. Атан туда атып күттүк. Өсөдөн элбасыларга бу экспонаттар бар болгондор деген истүрөктөн багарабыт. Антан же бу бири бит түмүгер келен хер бу тыгынча 2 сүрбе 2 сылга биге автономия бит 100 сылын билетери сылжабыт. Максим Кирович Амосов түрөбүтө 100 сүрбе 5 сылын билетери сылжабыт. Музей 30 терилибите 35 сылы бар. Музей терилибите 35 сылын билетери сылжабыт. Аман бене барда юбилейный даталар куттуктар. Вот. Алан же бу багасына агыт. Багасына агыт деген биоматериалны базабыт чүй эсе тупсара болдор дийбитердим. Де билен турар де эмегарары элгерери билер болла. Аны ханты материалны база деген эме салас болун деп кананда, онна биле жоңго посетителдерге хиллаларга удобный болор гана деп күтүп барды. Ондол багара бийтим билем. Вот онда багыста келдим. Хиллин өлүттан бир музей бит корат самай кинер турар. Вот. Анан күтөбүт. Антон же бу түмелге кеники бир эмеге туух үлө камнас бара турары бу туух түнөн экспонаттар өттүлөрүнө. Экспонаттар түлөрүнө чисто мындай тага бийге кукни гана практически эбилдибет тек гана да тоно барда кахнера турорулуп кахнер улардар болак тибе бирне бир выставочный зал лак бир кырада абыдан аны кукен турор тоно бий ол саратниктер ингенеринин таарын улардан ебит ол выставочный зал бүтүр. Но это мемориальный был, но практически постоянная экспозиция, другие выставочные залы. А на тебе его дух будет там, вместе ведь там, а я тебе куда. Он на том. Кеби мы только мы ганы булан билен, а галаны би худя махтанных путь, юрюк путь. Вот. Сэ, понон күндүк көрөчүлөр, өскөтүн кеме мет
Ураты қарыстынар музейіне экспонат болуын септер малын болан лақытына картыска, суруктар, картыска, суруктар, туғыме маллар, кенегелер болуынлар бөтімелге әйеқа ағалың ден бәйбіт бағасын абытын тердекпетін бағары болуынтын. Любовь Степановна еқа олған мақтал болуықтын жек жек олыс әлбәғі бәлі бетте қанада история өт кәдек олыс бай әбет бұ же қаз бидді қоғы, қаз бидді мала, сала бейіқа ол кәмінәғі бұ беремені іс сүрек бітігер, дұғы бітігер, сана бітігер сөз бірігін еңірер ден білетен әтем әті оны жек жек үбілөйді ақсылғы үптенәрі тұрамыд бұ құрдық терген берейлер біт бұ бұйылғы сылғы түміктүр тағарыларын сақабы сірін история тігер сақабы сірін ұтық тергендергер ана бұпыт мәйіне болбатақ, оның жа маны құрдық история бұтын өрі қарысты сылжыққа. Максим Керевич Аммосов, Исидар Барахов бұлатын ойынускай құрдық бейгі чулу жомбутын өрі атты сылжыққа. Онына өрі сайдылақ болуққа. Онына бары түмсіуләқ болуққа күнді өкірі әчілер, маның терген бері түміттен де аныңызғы көрсеуқа дере. Көрсеуқа дере.